A mae I bori trwy papur y dydd Sul ar eich rhan chi. Rhys Parry Jones, Nicky John a Mark Evans! Pawb yn iawn? Ie, sy'n ni lot gwyl, sy'n ni rhywun beth ar ddoi yma. Beth sydd wedi digwydd te? Mae'r spectol mlaen, mae'n serious. Hello! Cwbl wedi ennill 56 miliwn bythefnos yn ôl, a maen nhw wedi rhoi y cartre oedd dyn nhw ar 400,000 i'r cleaner. O, mae hwnna'n neis. Mae gymaint o newyddion drwg i gael dydyn yma. Mae'n neis gael rhywbeth braf, ti'n modd am change bach yn dweud. A faint ydyn nhw 56 miliwn? 56 miliwn, mae'r tîm werth 400 miliwn, a maen nhw wedi rhoi'r Honda Civic D hefyd. Mae'n y geiriau wrth ar gael. Ond o beth yw, mae Lydia fi ymwharau'r gêm yma, os ti'n neud y lot yn ni, ti'n siarad am hanner y sport, pryd y tocyn, mae hwnna'n un peth ti'n gwybod bod ti'n mynd i ennill. Hanner y sport, ti'n penderfynu beth ti'n mynd i wneud yn arian, bod ti'n mynd i roi'r arian. A os un peth sy'n hanner yn lladdu, ti'n meddwl mae pobl yn gweud, dwi'n isio 10 miliwn, dwi'n miliwn, dwi'n moyn, ti'n stupid. I'r bobl na sy'n teimlo fel na, bod chi eisiau rhywbeth i'n neud ar 9 miliwn arall, fel halwch chi fi, er mwyn egled. Be sy'n ti'n neud o? Wel, ti'n rhaid ti'n lle penderfynu na lle i siario fe mas, rhoi fe lusen, ond mae'n gweud, na, dwi ddim eisiau 10 miliwn. Ti'n goffo bod yn hollol loco. Oed. Yn wyt ti? Dim bod Nicky John yn loco, ond Nicky, beth sy'n ti'n neud gyda'r... Mi fysa gen i restr go hir, dwi'n meddwl. Restr go hir. O dwi ar y restr yna? Bendant. Bendant. Mi wyt ti rwan. Mi wyt ti rwan. Mark, sy'n ti'n neud rhywbeth neis dyr arian? Fi'n dioloniol efo'r loteri ydy pan mae bobl yn dweud, mae rollover, na i drio fo wythnos yma, fel bod yn pres dim fel arfer, yn digon. Fel bod 10 miliwn. Dwbl yr arian, 60 miliwn, 70 miliwn. Ond sy'n ti'n neud rhywbeth neis i rhywun? Fi'n rhannu allan efo pawb. Pawb fan hyn? Mor glen. Right te, newn ni sôn ymlaen i Nicky John. Wel, fel... Nicky John sy'n newydd cael newyddion da i hunan. Dwi'n cael neud hyn o'n. Oed? Nicky John newydd newyddion! Yna, sôn ymlaen. Wel, oce, na i ddechrau o'n. Tabloid, wrth gwrs, wedi cael diwrnod wrth i bodda ddoe yn ar ôl dall bod Wainbridge heb ysgwyd dwylo fo John Terry cyn y gêm ddoe. Dwi wedi bod drwy amball i bapur newydd a maen nhw wrth i bodda yn amlwg sylwadau Craig Bellamy ar ôl y gêm hefyd wedi denu sylw. So, oedd hyn yn syndod beth bynnag, so ni'n di ysgwyd i lawa. Sy'n ti? Na, byswn. Rhys, sy'n ti? Na? Sa'n deall lot yn ffwtbol, ond dwi'n ysgwyd na thi. Mae'r papurau just wrth i bodda, achos maen nhw wedi monitro'r lluniau yma a di torri nhw lawr ac yn dangos John Terry a fi yn sefyll yna fel ffwl. Mae'n mynd amdani a wedyn... Ynddi. Wainbridge yn siglo llaw o mascot. Fel fedri di ddechmygu, mae'r papurau newydd yma wrth i fod. A dyn, wrth gwrs, ti'n cytuno, dyle Wainbridge di ymddeol o Loegr? Ydyn ni'n poeni? Fi ddim yn poeni. Na, ti'n gwybod, mae'n sefyllfa anodd yn dydi, achos o safbwynt personol o, mae wedi cael i wneud i deimlo yn... Mae'r holl beth mae'n digwydd o flaen y cyhoedd. Doedd John Terry ddim yn mynd i ymddeol nag oedd, a wedyn dwi'n dall o'i safbwynt o falle bod wedi penderfynu. Mae o'n deud yn y papur newydd yma bod yn bwysicach iddo fo fod yn dad. Pwy na, John Terry? Wainbridge. I ddangos bod o'n... Mae'n gymleth, Rhys. Mae'n gymleth. I greu fatha role model dda yw fab o, ac sa'i fab o di troi rownd yn y dyfodol a di gofyn, pam nes di chwarae fo? Ddim bod hynny'n mynd i ddigwydd, achos 3 mlwydd oed ydi fab o, ond dyna i stori o yn ôl. Wrth gwrs, mae'n wir news gwybod. Right, sôn ymlaen i'r Wales on Sunday, Mark Evans, stori dy ti? Wel, mae hwn yn stori cyffroes ofnadwy. Hei! Maen nhw wedi ffeindio allan ar dre mwyaf yng Nghymru sy'n defnyddio Facebook ydy Llandudno. Yes. A mae'n deud yma, mae 27,000 o bobl yn byw na, a mae bron i hanner yn nhw dros 55 oed, sy'n golygu mynd lot o pensiynwyr yn defnyddio Facebook. Silver Surfers fel petai? Dyna mae'n deud yma. Ie? Silver Surfers. Ti'n synnu? Wel, mae'n deud yma, mae'n just fersiwn modern o chwarae fatha crosswords a felly. Mae'n ddynes yma, beth di enw i, Linda Groom, llun i. Ie, Linda Joya. Mae hi wedi mynd â'i laptop ar y traeth. Ar y traeth, yn deud. Wow, wireless yn mofman fyna. Ond mae hi'n licio word twist a Scrabble, a felly. A Farmville, siwr o fod, pethau fel yna. Ti ar Facebook, Mark? Do.
Nicky, ti ar Facebook yn dweud? Dwi'n hollol sad ar Facebook yn dweud. Rhys Parry Jones? Dim gobeith. Ar y nodyn yna, dim gobeith. Rhydian ar Facebook pob dydd, diolch yn fawr iawn. Pidwch request fi.